Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera nthawi ino. Ndine Brian Banda ndi mzangayu Kathe Maulidi. Programu iyi dzina lake ndizili kuti ndipo afotokoza bwino ndi mzangayu. Programu imeneyi Brian tikuwunikira zitukuko zomwe achakwera anafotokoza kuti boma lawo lachitira maboma onse a dziko lino la Malawi mu usona yawo imeneyi mchingereza amati State of the National Address yomwe amapereka ndithu potsegulira zokambirana ku nyumba ya malamulo. Ndiye musona mmenemu anafotokoza ndithu kuti achitira zitukuko maboma angapo mdziko muno, koma anthu anayamba kutulutsa makanema akuti ayi zitukuko zina sizidachitike, ayi chitukuko chomwina changoyamba kumene sichidatheke nkomwe. Ndiye zimenezo zitachitika achakwera anabweranso ndithu ku nyumba ya malamulo, koma anazafotokoza kuti apanalidi ndithu pena pomwe ogwira ntchito awo ku State House adalakwitsa apoyika zitukuko zimenezo, koma anafotokoza kuti komabe zinthu zina zomwe zili musona imeneyo akuti zidachitikadi ndizoona. Ndiye ife kuno ku Times tidachitapo ndithu kanthu kuti tilondoloze monsemo tifufuze kuti kodi zitukuko zimenezi zinachitikadi kapena ayi. Ndiye atolankhani athu anapita maboma osiyanasiyana. Ndipo titsindike kuti President Chakwera adabwereranso ku nyumba ya malamulo kukapempha kuti pali zina zimene zidalakwikazo azikonze asazike mu mbiri ya zokambirana zimenezi. Ndipo lero tikulowera mboma la Salima. Ndithudi Salima ndi limodzi mwa maboma omwe ali mchigawo chapakati mdziko muno. Bomali lazungulidwa ndi maboma adowa, Nkhotakota, Adedza, Lilongwe ndi Ntchisi. Kumvuma kwa Salima kuli nyanja ya Malawi. Bomali lilinso ndi mitsinje ikuluikulu yomwe imakathira madzi mnyanjayi. Salima ndi boma latchuka kwambiri ndi ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, usodzi ndi ntchito zokopa alendo. Zinthu zimenezi zikuchititsa kuti pokonza ndondomeko zosiyanasiyana kufunika kwa bomali kuunikidwe bwino. Ntchito zachitukuko monga sukulu, zipatala, milatho, kulimbikitsa ulimi ndi zina sikuyenera kulimbikitsidwa mbomali. Mzaka zisanu zapitazi boma la Malawi lakhala kupanga zitukuko zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kuthandiza kuti moyo wa anthu mbomali ukhale wabwino, komanso wa amene amapita ku nyanja kukasangalala. Muthenga omwe anapereka ku mtundu wa Malawi omwe pa Chingerezi umatchedwa kuti State of the National Address pa 14 February chaka chino ku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anatchula zitukuko 16 zimene akuti boma lake lachita ku Salima mzaka zisanu zapitazi. ku Salima achakwera anafotokozapo musonayi kunena kuti boma lawo lakwanitsa kupanga zitukuko monga kumanga sukulu zatsopano zokwana zisanu ndi zitatu. Anafotokozaponso kuti iwo boma lawo lamanga nyumba zophunziriramo zokwana 56. Atolankhani athu koma anapita ku Salima mwina kungomba mkota pa nkhani okhudza chitukuko cha mbali imene ya maphunziro. China ndi chani chomwe anakapeza? Achakwera adafotokoza nyumba ya malamulo kuti boma lawo lalemba aphunzitsi 290 koma Times itapita ku Salima idakapeza kuti aphunzitsi si 290 koma ndi 171. Titsatire limodzi kuti anapeza zotani ndi mumuwafotokozeramo Brian. Mtsogoleri wa dziko linoyu adati mboma la Salima mudamangidwa sukulu zatsopano zisanu ndi zitatu komanso zipinda zophunziramo zokwana 56. Kafukufuku wathu wapeza kuti mbomali mudamangidwa ndi sukulu zokwana zisanu ndi zitatu za sekondari zatsopano, koma zipinda zophunziramo zimene zidamangidwa ndi 45 zimene kuchita masamu zikuyimira kalasi zokwana 90, kamba kuti chipinda chimodzi chimadulidwa pawiri kupanga kalasi ziwiri. Tidayendera sukulu ya primary yakaphatenga kumene tidapeza kuti kuli zipinda zisanu zimene zikutanthauza kuti kalasi 10 ndi zimene zidamangidwa pa sukuluyi. Tidayenderanso sukulu ya primary yachiwiri imene pali zipinda zitatu zatsopano, kusonyeza kuti pa sukuluyi pali kalasi zisanu ndi chimodzi
zatsopano. Komabe tapeza kuti pa zipindazi chimodzi chimene chikuyimira kalasi ziwiri chidamalizidwa kumangidwa, pomwe zipinda zina zimene zikuyimira kalasi zinayi zili mkati momangidwa. Tidayenderanso sukulu ya sekondari yoyendera ya Mkanga, imene ndi imodzi mwa sukulu zisanu ndi zitatu za sekondari zatsopano zimene zamangidwa mbomali. Alfred Hauya ndi mkulu woona za maphunziro, masewero komanso achinyamata mbomali. Sukulu zatsopano zimene zamangidwa kwambiri ndi ma secondary school. Chifukwa tikayerekeza ma primary ndi ma secondary school, ma primary school ali paliponse kuti mwana amene afuna kupita ku school atha kuyenda ndi kuyipeza school pamene ili. Pamene ma secondary school tinalibe kukwanira, anali patali. Choncho kuli ma secondary school 8 amene amangidwa. Ma secondary school amenewa ali pa Mkanga CDSS, Demera CDSS, Chingulowe CDSS, Michulu CDSS, Kote CDSS, Kachulu CDSS, Lintipe CDSS, komanso Pemba CDSS. Ma secondary school 8 ndipo pamene tikukamba pano ndikuti mwana aliyense amene ali nsinkopita ku secondary school ili pa mtunda umene atha kuyenda ukafika ku secondary school. Zipinda zophunzirira ndi zochuluka ndithu, pafupifupi school iliyonse pamangidwa zipinda zophunzirira. Mwachidule ndi zikamba za mabloko imene ili ndi ma classroom awiri. Tili ndi Nsalula zone pa Mtundu, pa Mtumbira, pa Nchenche ndi pa Chigombe, Matenje zone pa Joni, Chikombe, Nema, Samba Mfumu ndi Matenje. Kalembo zone tili ndi Chilanga school. Tiliso Nsalula zone pa Chigombe, Matenje zone pa Nakaleza, Kapatenga zone pa Kambwiri, Mgwirizano zone pa Lintipe, Ngolowindo zone pa Ngolowindo, Ngozi zone pa Mauni, Ngozi zone yomweyo pa Godi. Mikute zone tili pa Lifuwu, Matenje zone ali pa Matenje penipenipo, Ndikapatenga zone so tili pa Mwala Wanolo. Pa boma pano pa mangidwa ma classroom ambiriko pa school iliyonse. Mwachisanzo pa Nsalula pa mangidwa ma classroom 4 amene ali mabloko awiri, pa Kapatenga pamangidwa ma classroom 12 amene ali mabloko 6, ndipo Salima ile pamangidwa ma classroom 8 amene ali mabloko 4. Tiliso ndi ma classroom ena pa Nongola zone pa Ntiza ndi pa Chinkhuli, Kalembo zone pa Kalembo penipeni, pa Matenje pa Nakaleza, pa Chitala zone pa Chikatitima, Kapatenga zone pa Chitiwiri, Makande komanso pa Naluva, Chilumba tili ndi Namachete, Mgwirizano pa Lintipe, pa Msunga komanso pa Pemba. Makalasumu akupitira mangana ndi mafezi amene anamangidwira. Katerera zone tili pa Katerera, Lungumadzi ndi Nsindikiza. Pa Lifizi tili ndi Chikowa, Chikhadwe komanso Mkhula. Chipoka zone tili ndi Nsauka ndi Thokozani. Ngozi zone tili ndi Chimsolo. Fezi inanso tibwirira ku Nsalula inamangidwa pa Tundu school, Mtumbira school, Nchenche school ndi Chigombe. Matenje zone John school, Chikombe ijenali Chigombe ku Nsalula koma Matenje Chigombe, Nema, Samba Mfumu ndi Matenje. Kalembo zone tili ndi Chilanga school. Mwachidule amene ndi mabloko amene amangidwa kuno kusalima. Mujandanenera bloko iliyonse ili ndi ma classroom awiri. Titi tiwerengesere ma classroom ndio mabloko amene wo times 2. Ku secondary school kunali vuto lalikulu. Ana amene amakhoza standard 8 anali ambiri. Koma amene amapita ku secondary school mwina 1/4 chabe. Enawo timasowa nawo kuti tipita kuti. Tiana kuti akhonza standard 8 akanene kupitiriza maphunziro awo. Choncho ma school 8 amene amangidwa achitisa kuti namba ya ana kuti apite ku secondary school ichuluke. Pafupi community iliyonse
kuli secondary school mwana atakhonza maiso ndikuti ndi mwayi waukulu wotapite kukayamba maphunziro a secondary school. Pankhani yonjezera ma classroom inomuzi wa kusalima kuno nkotentha pamakhala povuta kuti aphunzitsi athu aphunzitsire panja, komanso mvula ikabwera ana aja kamaphunzira panja zimene zimatanthauza nzoti ana akuphunzira panja aja amatha mvula ija nkukalowa makalasi mene ophunzirira anzawo. Zimenezo zimatanthauza kuti pa sukulu paja tsiku lilonse pamene ikubwera mvula ndikuti ana saphunzira. Nanga mvula imabwera kangati pachaka masiku onse aja peza kuti ana saphunzira. Kubwera kwa makalasirumu ambiri amene wawo zithandizira kwambiri quality ya maphunziro athu komanso ana aziphunzira masiku ambiri. Uthenga omwe adapereka ku nyumba ya malamulowu Achakwera adanenanso kuti mbomali mwalembedwa ntchito aphunzitsi okwana 290 koma kafukufuku wathu wapeza kuti chiwerengero cha aphunzitsi omwe adalembedwa ntchito sichidakwane 200. Kafukufuku yemwe zili kuti wapanga wapeza kuti mbomali mudalembedwa aphunzitsi okwana 171 atsopano. Tidayankhula ndi bwana mkubwa wa bomali James Mwenda kuti afotokozepo pa izi. Tikudziwa kuti kukwera pa ntchito ndi chinthu chimene aliyense amene analembedwa ntchito amayembekezera. Ndiye ndi chinthu chimakhala chinthu cholimbikitsa kwambiri mtima anthu ogwira ntchito makamaka aphunzitsi akamakwezedwa. Ndiye choyamba njoti ife ngati Salima District Council chinthu chimene tachilandira bwino kwambiri kuti aziphunzitsi athu akutha kukwezedwa pa ntchito komanso aziphunzitsi ena akutha kulembedwa ntchito, chimene chithandize kwambiri kuti nkhani za maphunziro zipitire patsogolo. Ndiye ine ngati bwana mkubwa wa Salima District Council nkhani imene yokweza komanso kulemba aphunzitsi ayiwani ndayilandira bwino kwambiri chifukwa kuti ili malingaliro athu oti titukule tikweze tipitise patsogolo nkhani za maphunziro kuno kusalima. Tikudziwa kuti sitinafikepo pamene tikuyena kufika, tidakali ndi kusowekera kwambiri kwa aphunzitsi kuti alembedwe ntchito ndi cholinga choti afikire paliponse pamene pali sukulu ndi cholinga choti ana kuno kusalima alandire maphunziro pamwamba. Chitukuko china chimene Achakwera adachitchula ndi kukonzanso kwa malo ochitira ulimi wa mthirira a Lifidzi. Tinafufuza zona zake za nkhani. Mtsogoleri wa dziko linoyu Lazarus Chakwera adatinso bomali lake lakonza malo ochitira ulimi a Lifidzi amene adawonongeka, koma kafukufuku wathu wapeza kuti malowa sadakonzedwe. Akuluakulu ona za ulimi wa mthirira mbomali atiuza kuti ntchitoyi sinayambe kamba kuti ili pa gawo losaka omwe adzayigwire. Oble Chikhwengwe Nkhata ndi mkulu ona za ulimi wa mthirira mbomali. Damu ili ndi mbali imodzi ya scheme ya Lifidzi irrigation scheme imene ili kuno kwa TA Ndindi mudzi mwa Chimoga. Damu ili ndilokula 100 meters by 100 meters, kuya kwake ndi 2 meters pita pansi. Nde kubwera kwa damu ili inabwera imodzi ndi scheme imene ndacholi ndi Lifidzi irrigation scheme imene ili yokula 540 hectares. Scheme iyi ini magawo awiri, pali gawo lina la 300 hectares kumene timanena kuti ndi malo oti tizithira nthawi zonse. Nde pali gawo lina imene 240 hectares imene ili kuti nthawi ya mvula ikavuta alimi akhoza magwirisa ntchito madzi omwe wa mdamu kumathiririra ncholinga kuti mbewu yawo azathokolola bwinobwino. Damu ilili ndi limodzi mwa magawo ena amene afuna kuti akonzedwe ku Lifidzi kuno. Damu ilili mmene mukuonera mbalimbalimu mnadyeka simunali choncho ya imene akamkhaliti masopo tosika bwinobwino yoka mwamba mukafika pansi mwachifukwa cha mmene kunali anangolimanga lopanda kuti ladoti lokhalokha sinali la concrete kapena la miyala koma ndi ladoti. Nde madzi aja akalowa mphepo ja kamaputa madzi aja kamayenda amakadya doti lija la makoma madamu aja nkumagweraso muti kumagweraso mdamu momudzi. Ndechifukwa imene jojo lapangisa kuti damu lija lisakhaleso mmene nalili volume yake ichepe komanso makoma lake ija mawozi ake aja adyeke mmene mukuonera. Nde ndi mbali imodzi yonena kuti damu ili yokonzedwa kwake ndi mawozi amene 100 meters by 100 meters by 100 meters komanso kufukulaso doti onse mmene napita pansi paja kujosa ncholinga choti tizikhalira madzi okwanira alimi aja azakwana kumuda kuja azithirira ndi 2 season yonse mmene mafunika izikhalira.
pakali panopa tikhozanena kuti tili pa stage ya procurement ya contractor imene ikupangidwa ndi anzathu aku project ya Agicom. Ndoti ma rehabilitation zonse ntchito zonse ziyambikano akakhala kuti contractor yo wabwera pa site. Kwa pakali panopa contractor sana zatipase ngati ku district uno kuti contractor uno ndi uyu akugwireni ntchito kwa chimene anabwera zangu panga assess ndi kutenga zofunikirazo kuti akathe kupangira kupezera contractor. Alimi ndi 274. Pamene popo ndi kuti ndi 97 ndi azibambo. Balance ndi kuti ndi azimayi. Izathandizira chifukwa kuti mentikapanga design damu iliri limene kwati zithira malo ochuluka 300 hectares. Kwa pakali panopa malo amene akuthiriridwa ndi 298 to 200 hectares. Siti pyora pamene popo chifukwa kuti mazumu mu ndi ochepa. Ndiye akapanga rehabilitate ndoti 300 hectares yonse amene inkafunikira poyambirira ija tizakhala tikuitani tikuyikwanirisa kulima chifukwa kuti mazi zakhala nawo ochuluka ndithu. Kuno kwaukulu ndoti ndi chimanga nkhani za masamba pano nyemba zimene zikutengano 90% ya mbewu za ku skimu zimene zikulimidwa. Komanso kuti chinangwa, mbatata, tomato ndi zinaso za masamba zosiyanasiyana. Achakwera anakhudzaponso nkhani yokhudza zipangizo zotsika mtengo, zipangizo zimenezi za ulimi kuti iwowa boma lawo lakwanitsa kuthandiza komanso kufikira alimi ochuluka mboma limene la Salima. Atolankhani athuwa adatsatiranso bwinobwino kuti amvetsetse kuti kodi ndi anthu ochuluka bwanji amene apindula ndi zipangizo zimenezi za ulimi zotsika mtengo mu ndondomeko ija ya AIP. Muthenga wake mnyumba ya malamulo, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anati anthu okwana 205,125 mbomali apindula ndi ndondomeko ya AIP kuyambira chaka cha 2020. Koma kafukufuku wathu wapeza kuti anthu okwana 340,000 ndi amene akhala akupindula ndi ndondomekoyi. Amalia Bero ndi omwe amayang'anira ntchito ya ndondomeko ya AIP mbomali. Ndondomeko ya AIP kuyambira 2020 kufika 2025 yakhale kuyenda bwino. Monga mwachitsanzo 2020 tinali ndi ma beneficiaries okwana 100,463. Chaka chotsatira 2021 to 2022 tinali ndi ma beneficiaries okwana 104,083. Pamene chaka china chotsatiracho 2022 2023 tinali ndi ma beneficiaries okwana 73,533. From 2023 2024 tinali ndi ma beneficiaries okwana 36,404. Pamene chaka chinocho tinali ndi ma beneficiaries okwana 29,589. Onse pamodzi ngati district akwana 344,072. Zaka zambuyozi kapezedwa kafereza kanali kabwino ndithu, koma kungopatula mwina madera atali fashionana kuti kunali kovuta mwina kufikirako, koma fereza aba mapita koma mwina ungakhale mochedwerako fa mapita amapanga mobile vending. Chaka chinocho zinativuta fereza anavuta fashionana kuti pakati nthawi yake fereza anasiya kubwera kusalima kuno. Ndezi napeza na anthu akulima nthawi yoti chafereza mapizo kuti fereza kupita kusika muchakusowa. Koma ino programu yaenda bwino ndithu fereza amapezeka. Anthu ambiri akhala kupindula kusalima kuno, moyo ya anthu yakhale kusintha fashionana kuti anthu ambiri njala samavutika ndi njala fa makhala ndi zokolola zokwanira. Komanso zina akakula zochulukira amagulisa ndi kumathandizira pa khomo. Koma chaka ichi chaka chatha chaka chino Salima kuno tinagwidwa ndi ng'amba zomwe zapangisa kuti anthu akolole mochepa. Ngakhale anthu akupindula ndi ndondomekoyi, tapeza kuti kwa anthu ambiri zipangizo monga fereleza sizidawapindulire kwenikweni chaka chino kamba kavuto la ng'amba limene lidakhudza kwambiri mbewu. Izi zapangitsa kuti anthu ambiri asakolole monga kale. Tidacheza ndi a Joyce Panda komanso a Julius Monjeza omwe ndi alimi amdera ya mfumu yayikulu ndi mbomali. Mbuyomu timapindula koma muchaka chinocho sinapindule chifukwa ndi mmene zinalili zinthu. Januwale imene ambavula kwathu kuno
ndiye mvula itamba January lapyadi ma 1 January wena ma 2 January wena ma 3 January ndiye kupezeka kuti January mvula inali bwino ndipo mmera unaso bwino kwambiri ndiye tinaoneladi kuti anthu tipindula ndiye tilambapo tandefereza yatuluka masamba awiri mujezi makhalia monga ngati za ulimi nakati ya ferezo oyamba kena akatathira ferezo oyamba tambobalira ndithu bwinobwino kena kalabwera dzuwa tambolira so mvula mmera wamba ufota kena akofota mmera mvula so kudzambaso pamene timakathira fereza wachiwiri oti akulitse sopano kuti chimanga chibale tona kuti mvula so yasiyaso ndiye kuyambira mwezi umene uwo wathawu mvula yosabwera mpaka chimanga chija sopano anaja kwamba kuti azikakanuka sana kakanukeso ayi kufera kumimba komweko ndiye dzuwa lokhalokha tikuona kuti mvula sopano ikubweso mwezi uno pamene chimanga charani chafa kale oti sidapindule kuti ndo unofereza kuti othera mdera ndithu inatithandiza pa nthawi imene yoyo ndipo timakolola dzuwalo limabwera koma linalione kuti inalilomverera koma muchaka chathachi ndi chaka chino sidapindule china chilichonse takhanga kuti panopo njala yalowaso mwapiro tibe china chilichonse oti ngakhala amene ali ndi 2 acres kapena 3 acres sanganame kune kuti panopo ndakolola chimanga moti bwanje ayi fereza ndiye tinathira fereza manyumba mulibe yese dathira ndithu koma dzuwa limene latipweteka ife kwathu uno kuchipoka ndondomeko imeneyi idambo ndipindulira 2020 monga tafotokoza wachambirwaja azangaja kufika lero 2024 imenenso napindulaso ndituka nawo ndondomeko imeneyi komano ndondomeko imeneyi ndikhoza kuti andipindulirako kwa zaka ziwiri zapita mbuyozi chaka chinochi kukolola kwake kwakhala kwakuvuta kwambiri malingana imene nyengo ilili idalili pakatipa kudali chilala cha dzuwa kwambiri ndiye chimanga sidachite bwino kuno kwati ndindi tikarengera masiku zaka za mbuyozi ndondomeko imeneyi imathandiza kwambiri makomo anthu amakolola ndithu zochuluka koma tikarengera ndimenera kulolera zaka chinochi chavuta kwambiri malinga imene tifotokozera kuti kudagwa chilala cha dzuwa zaka za mbuyozi makolola ndithu koma muchaka chinochi zimene apeza zochepa kwambiri kuti matumba awiri aferereza onse alowa koma zimene apindula zochepa kwambiri kusiyana imene makolera zaka za mbuyozi mapeza ndithu chakudya choti chaka chonse chimakwana koma chaka chinochi zoti singakwane kudya chaka chonse monga mene munthu amayenera kuti azidya pakhomo. Kusalima kudakambidwa nkhani ya mtukula pakhomo. Kodi ntchito imeneyi ikuyenda bwanji? Atolankhani athuwa adayitsatira nkhani imeneyi ya mtukula pakhomo. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anati boma lakwanitsa kupereka ndalama kwa anthu 11,814 pansi pa ndondomeko ya mtukula pakhomo boma la Salima. Times idafufuza kwa akuluakulu na za chisamaliro cha anthu ndipo idapeza kuti chiwerengerochi ndi chomwechi. Athumbiko mbali mkulu za chisamaliro cha anthu woyang'anira ndondomeko ya mtukula pakhomo bomali akufotokoza zambiri za momwe ndondomekoyi ikuyendera. Programu mtukula pakhomo kuno Salima namba 206 nde kuchoka pa 206 po tasinthako anthu amene amapindula ndi mtukula pakhomo timasintha mapera zaka 4 so panopa tasintha chaka chatha tanthauza kuti amene akulandira panopa ayamba kulandira ndalama chaka chatha foti tasintha ena abwerapo ena amene akupindula so target yathu kuti tifikire aliyense ndi 12,200 makomo amenewo komano panopa takwanitsa kufikira mabanja 11,000 chifukwa chakuti mabanja enawo otsalawo kuti akwane 12,200 iwo ndi mabanja oti mukanali mavuto ena amene tikuwakonza mwachitsanzo ena anasamuka anachoka kusalima ena munthu amene atilembetsa kuti ndi mutu wa banja anamwalira komanso ena mabanja anatha ndezikateno pamakhala ndondomeko imene timapanga kuti tisinthe kuti azilandira ndoyenerera so panopa amene akulandira ndalama tikunena ngati tsiku la lero ndi 11,000 kunoku pali activity kamene kuti program imene timati monitoring imene timayendera makomo amene akupindula ndi ndalama mtukula pakhomo
ndechina timafunsanso kuti kodi ndalama zimenezi agwiritsa ntchito bwanji. So kuchokera mu malizatsi kapena kuti mukafukufuku amene timapangayo, manyumba ambiri akumanena kuti akukwanitsa kupititsa nawo sukulu ndi ndalama zimene amalandira za mtukula pa khomo, akukwanitsa kumagula mayunifomu ndi zipangizo zina, komanso ena akwanitsa kumanga nyumba zabwino, zoti anaende nyumba zosakhala bwino, komana akwanitsa mwina kugula malata kuchoka ku manyumba oti osakhala bwino. Enanso ndalama zomwezi apanga mabanki nkhonde amene akumakwanitsa kuthandiza kuti ndalama ija ichuluke, kuti imene amalandirayo ikhangati achuluka. Komanso ena akumagula zifuyo zing'ono ngati mbuzi ndi nkhuku. Komano banja lija timalipempha kuti atipatse mtsogoleri wawo amene timamutchula kuti head of house, ndi amene timamulemba kuti azilandira ndalama. Ndi anthu awa on average amalandira ndalama zokwana 8,000 pa mwezi. Komano ndalama zamalandira anthu amtukula pa khomo zimasiyana kutengera zinthu zingapo. Mwachitsanzo, ndalama ije imagawidwa kuti munthu mmodzi amalandira ndalama zingati, anthu awiri amalandira zingati, mpaka nakufika pa anthu 4. Zikakhoti anthu akuchuluka ndalamaso zimakwera, kono zikafika pa anthu 4 zimayimira pene paja. Komanso palinso nkhani yoti ana opita sukulu, chifukwa yoti cholinga china cha mtukula pa khomo ndichopangitsa ana adzipita sukulu. So munthu amene ali ndi ana amene apita sukulu amapatsidwa soka ndalama kamene timati bonasi pa mwana aliyense. Mwana ku secondary amalandira 4,000, wa primary amalandira 2,000. Kutanthauza kuti ngati mukhomo muja muli anaso opita sukulu ambiri, ndiponso ndalamaso ija imachuluka. Mwachoncho makomo aja amalandira ndalama zosiyanasiyana, sikuti aliyense amalandira zofanana. Zimangotengera kuti muli anthu angati, komanso ana opita sukulu ali angati, ndiye zikaphatikizidwa ndizo zimapangisa kuti khomo zilandira ndalama zingati. So ndalama zimakhala zosiyanasiyana. Mmene ndakambira kuti mtukula pa khomo anamba ndi kalekale timagwiritsa ntchito njira ziwiri. Muchizungu timati community based approach ndi proximity test. Muchichewa ndi nkhani yoti community based approach ndio timapita ndi nambala kumudzi. Mwachitsanzo tifuna kuno kwa anthu makomo 2,200 okhaokha aja asankhane, ndio community based approach. Komanso proximity test kutanthauza kuti akasankhana anthu aja mayina aja, ifeyo timatumiza azilangizi amene amakacheza ndi anthu aja, akacheza nawo kutsatira zimene acheza nawo. Mwachitsanzo ukafunsa muli anthu angati, madya ngati, mwini munda ochuluka bwanji, zipangizo za manyumba ndi zotani. Akati yankha zimene zija timakalowesa mu kompyuta imene ndi timati management information system MIS. Ndiye tikalowesa mu kompyuta muja, kompyuta ija imapanga analyze mayankho amene ayankha anthu akumudzi aja, ndi imapanga ranki kwaona kuti khomo losaukitsitsa ndiliti ndipo lochita kubwino ndiliti. Ndiye paipaja pamene timatenga anthu amtukula pa khomo. Izi zili zakalekale, komano kuyambira chaka chatha anthu amene asankhidwawa tinasintha. Oloyambira kulowera ndi pa UBR kutanthauza kuti Unified Beneficiary Registry, ndi ndondomeko imene boma linakhazikitsa kuti ntchito zilizonse zachitukuko zitsatira ku UBR. Mwachoncho panopa sitimapita ndi mayina, simapita ndi figa kumudzi anthu asankhane okha, alembane okha. Ayi, panopa zinasintha. Mu ndondomeko ya UBR muja tinacheza ndi aliyense wa mu boma la Salima, kandolemera kandosauka, komano aliyense nacheza naye. Ndiyeno mayina kutanthauza ali mu nkhokwe. Ndiyeno programu iliyonse imene imathandiza anthu, kandi climate smart, kandi ife amtukula pa khomo, timakapita mu kompyuta muja, mu nkhokwe muja timakhala ndi zimene tikufuna kuchokera kwa khomo imene tikulifunalo. Mwachitsanzo ife amtukula pa khomo timayang'ana ndi zinthu ziwiri. Timayang'ana banja imene losaukitsitsa komanso limene libe mphamvu. Ndiye tikayika ma variables amene mu kompyuta muja, imatibweretsera mayina amene zikuwakhudza zimene zozo. Ndiye tikatenga mayina aja mu UBR, ndiye timapita kumudzi tsopano
kutanthauza kuti timakatsopana kukapita stage jatinkayidumpha timayambira kalekale ija timapita kumudzi ndi mayina aja ndi kukafunsa anthu aja akumudzi aja kuphatiza pali mafumu awo kuti mayina amene tabweretsawa kodi ndosaukitsitsa komanso ndovutikitsitsa komanso alibe mphamvu. Ndiye anthu akumudzi ndi amene amatiyankha motivomera pomavomera mayina ena amene akwadza kuti ndosauka, ena amene salosauka amachotsa. Ndino pamene pakusiyana kale ndi panopa. So ndondomeko ndi yabwino ngakhale kuti pena sizimalephera ziwiri zitatu zovuta, komano chikuvuta ndi chakuti anthu afuna azikhabe ndi mphamvu zomalowetsapo anthu mwachinyengo zimene sizololedwa. Nde UPR ndi polisi kamene ndondomeko ya boma imene tifuna tiyitsatire kuchoka pano pita kutsogolo. Achakwera adafotokozanso kuti boma lawo lakhale kupereka ndalama kwa anthu pansi pa ndondomeko ya mbwezera chilengedwe. Iwo adati anthu 20,000 adapindula ndipo ena 106,744 adapindula mu ntchito yapadera yothandiza anthu kutsatira mavuto odzandi namondwe osiyanasiyana omwe adakhudza bomali, pamene anthu 9,960 adathandizidwa atakhudzidwa ndi zotsatira za El Nino. Titayenda madera angapo tapeza kuti ndondomeko ya mbwezera chilengedwe anthuwa amagwira ntchito yodzala mitengo komanso kumba maenje kuti madzi asamakolole nthaka makamaka m'minda ya anthu. Aelia Mbowa komanso Esther Nkhoma ochokera mdera la mfumu yakulu Salima mboma la Salima ndi ena mwa anthu omwe akupindula nawo mu ndondomekoyi. Ntchito imene tikugwira kuno njambwezera chilengedwe tidayamba 2021. Ntchito imene tikugwira kuno ndikukumba maenje ngati maswale. Tikati maswale ndi maenje imene timakumba kuti madzi asamathamange azikhala ngati akublokedwa akachoka pa dzenje lino pita dzenje lina pang'ono cholinga choti nthaka isamakokoloke. Ndi chachiwiri tilinso ndi mwayo ti kwathu kunonso pa ntchito imene tikudzalanso mitengo imene ikuthandizira kuti mvula isamathe kuthawa kwenikweni chifukwa cha mitengo imene tadzala kunoyo. Maenje amenewa tikufotokoza zonena kuti atithandizira tikalima malo amene ali owonongeka timathululapo mbewu mosiyana ndi amene sadakozepo timaenje tinatili tonse pamalopo. Azathu enanso amene sadathe kukwanitsa zinthu izi tikupemphanso akuluakulu amene adayambitsa programu iyi kuti akapikirenso dera limene nawonso akapindule ngati imene ifenso tikusangalalira. Ntchito imeneyi timapanga zopanga maswale ngati amene mwaonawa, komanso timadzala veriva, komanso tidadzala mitengo imene imathandizira kubwezeretsa chilengedwe m'dera mwathu. Tikakumba maswalewo timati tikapanga tikakumba ndi kuti timayenera zoti aseme kuti tikasema ukamabwera mvula azitetezera kukokoloka kwa madzi komanso kukokoloka kwa nthaka. Ntchitoyi apapa ndi chaka chino ndi chachitatu ine ndikugwira nawo ntchitoyi. A Gift Majawa ndi mlangizi wosamala nthaka mbomali ndi akufotokoza zambiri za ndondomekoyi. Ntchito ya Climate Smart and Haste Public Works Program inayamba kuno ku Salima mchaka cha 2022. Ndipo pamene tinkayamba tinayamba ndi magachment 16. Koma kufikira panopo tili magachment 18. Magachment amenewa ayala kuchokera ku mwera kwa boma lino la Salima ukafika so kunofi kamene kuli kumpoto malire ndi nkhotakota. Mwachocho yathandizira kuteteza minda yambiri ya alimi imene nthaka yake inakokoloka kwambiri. Koma vuto lokokoloka kwa nthaka lacheperapo chifukwa choti makachment mmene momwe ntchito zomwe zikugwiridwa ndi zosamala za chilengedwe, nthaka, madzi komanso mitengo. Tabzala mitengo yambiri, takwanitsanso kuti titeteze minda yambiri kuti alimi azitha kukolola zochuluka. Komanso alimiwo akupeza kokena kake kamene mabanja awo akuona kuti kakusintha moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tafikira kugwira ntchito ndi anthu okwana 22,792. Koma target yathu ase district ndi 23,315. Ntchito imene timayigwira m'maphases ngati pachaka paja
timakhala ndi ma phase 4 ndeti kati phase ikutenga masiku sate anthu aja amagwira ntchito masiku sate ndipo amalipidwa pa tsiku akatha masiku sate amalandira ndalama yokwana 48,000 ndi amene kuti agwire mondondozana mpaka nakwane ndithu masiku 120 imene aliyese adamwikira moti apapa tangomaliza kumene phase number 4 ya chaka chatha ndinso anthuso analipidwa kale moti chakachi changoyamba tikudikira kuti tiyambireso ngati chaka chinocho cha 2025 2026 tiyerekeze kuti programu yoteteza nthaka munthu aliyese ali ni mulingo ku project iliyonse kuli 4 person kapena kuti kapitawo amene amagawa ndime munthu aliyese tiyerekeze kuti project ina anthu 30 chitsanzo munthu aliyese akwenera kuti abwere ku ntchito agwire mulingo umene ntchitoyo imenera kugwirika tiyerekeze ngati kuti kukumba swale munthu mmodzi amenera kuti akumbe 4 square meter koma kuti tiwerengere bwino foreman amayika anthu aja atatu kuti akumbe mwina kantunda ka 9 meters ndikukasema bwinobwino akamaliza nkugwaza bwinobwino pamene pathu kachongetsa kwa foreman kuti atha kuweruka akaweruka mawa abweraso adzampasa ndime ino ndipo aliyese amenera kuti agwire akwanitse mulingo umene foreman wamuuza kuti agwire komanso malinga ndi malamulo ake kuti munthu akwenera kuti aweruke akamaliza mlingo umenewo munthu amene sanabwere ku ntchito tikiti sitani pamenepo simayenda ndikuti pakaoneka kuti munthu anajomba sangalandire ngati ndalama zijanere 40,000 akalandira less ndi masiku amene wajomba aja tafikira malo ambiri monga mukudziwa kuno tili kuno ndi kwa group amaunga agrupu amaunga ali ndera lalikulu milingo nanena ija ikamatha masiku 30 afezi imapezeka kuti tafikira dera lalikulu limene tateteza endi zikupinduliranso kuti dera lino ambiri ngakhale kunali ng'amba faja kachinochi kuno kusalima kwathu kuno vula idasiya pa 28 February koma anthu amene anali ndikuthekera kuti munda mwawo awayikira ma structures ma assets ngati awawa munali chinyezi chambiri chimene mbewu simaoneka kufota yakula bwino enda kuoneka kuti angokolola kumene koma anu akeso achitira umboni anena okha ndi mbewu mmene zikuonekera pamalo pano. Tinayankhulanso ndi ena mwa omwe akupindula ndi ndondomekoyi a Godfrey Chipse komanso amali alongwe ochokera mdera mfumu yaikulu Kalunga mbomali. Kumbali ya Ntulakomo namba kulandira chakaita 5.4 umene namba April kwa ineyo ndimalandira pa mwezi ndalama yokwana 35,500 ande pa mwezi widadzandira ulendo wambo idadzandira 61,000 ande brother tayoncho brother tasumezi 4 ndadzandira ndalama yokwana 170,000 mwezi 4 nde ulendo wathawu tandira mwezi 5 ndadzandira ndalama yokwana 220,000 chifukwa kuti anaonjezera ndalama yachimanga pomwepo ndeva ndalama imeneyo yandithandiza ifa ya wana school ndapusana ku secondary komanso ndagula mbuzi anda imeneyo komanso yachakudya imene nalilonjezerayo nagula kathumba kamodzi kamedayika nyumba poyamba amene simandira mtumba komweti nali mavuto koma mama kakumbali ana kupitsa school ndimavutika koma nopa kumbali ana school sindovutika komanso kumbali ya chiweto pano ndimani kuti mwina nkanjasoja ndigwasoja chiweto china yake ndapindulapo kugula mbuzi ndilalandira ndapindula kwambiri kugula mbuzi ndipo moyo wanga ndi anaso amene ndikuphunzitsa sukulu ndiwagulira uniform ndiwagulira chona chilichonse yonena ku sukulu kuti bambo anandisiya ndikuthandizika ndi zimene ndikulakoma. Musona imeneyi achakwera anafotokozanso kuti boma lawo lakwanitsa kufikira anthu ochuluka mboma la Salima ndi ngongole za NEF ndipo adati anthu alandira ndalama zokwana 3.7 billion kwacha mbomali. Atolankhani athu anatsatiranso zimenezi.
uthenga wawo Achakwera adafotokozanso kuti anthu okwana 5,529 ndalandira ngongole kupungira NIF kuphatikizapo ngongole yomwe idaperekedwa kwa anthu amalonda ang'onoang'ono 6,994 ambomali amaopo Stambuli amachita malonda ogula mbewu ndipo iwo adakwanitsa kutenga ngongole ndalama zokwana 30 million kwacha. Ngongole nidatenga pa 30 July inali 30 million. Yes. Ndapindula naye kwambiri fuka nitatenga 30 million nitathamanga pa ground na kwanitsa kugula plot kumanga mpanda. Panopa ndiyembeza kuti ndimangepo nyumba. Ngongole ya NIF ndi ya ku banki timasiyanitsa fuka ku banki kumakhala chongola dzanja chochuluka pamene ku NIF chongola dzanja ndicho cheap. Ayi ine sindina wandale ayi. Koma ndine munthu olimbikira ndi NIF nditapita ukapanga apply ataona kuti ndine munthu olimbikira ngongole adandipatsa osalifa cha ndale mafifa cholimbikira. Plano yoti ntenge ina ilipo chifukwa nayo na ubwino wake ndi yabwino zedi ndifuna nitatenga 100 million kuti nipambange top up business yanga ndi ndalama amene ilili kuti mwina mpambango pete patsogolo. Business imene mapanga ni magula mbewu ni magula monga soya chimanga ndi mpunga fojasa ndi magula kwambiri fuanga adandipatsa po 30 ndabweza mosa Dodoma mosa nendelera ndi 100 million sindikuiopa fo ikhala top up pa business ndamazimene nazo kale fuka ndi mafuna ndigule chimanga cha 200 cha million ndigule soya 200 cha million ndigule so mpunga yanga bendi na 500 million nkonjezera ndi 100 million kale ndi 600 million wodza kulitsa mbewu ja kumapero kwake ndiona ngati kuti mwina tukhala ni ndalama tamangira 1 billion. Kodi nkhani ya magetsi ikuyenda bwanji mboma la Salima? Achakwera adanena kuti boma lawo lapititsa patsogolo ntchito za magetsi. Atolankhani athuwa adapita kukadzionera okha kuti kodi zimenezi zili pati. Mtsogoleri wa dziko linoyu adafotokozanso kuti boma lake lalumikiza magetsi kwa makomo okwana 10,979 kudzera mu ndondomeko ya Malawi Electricity Access Project MEAP komanso makomo 94 kudzera mu ndondomeko ya Malawi Rural Electrification Program MALEP mbomali. Chris Lunguzi amde ya mfumu ya ku Salima ndi mmodzi wa anthu amene adapindula ndi ndondomeko ya MEAP. Iwo anatsindika kuti moyo wawo udasintha kwambiri kamba kakulumikizitsidwa ku magetsi pa khomo pawo. Ndondomeko ya magetsi njoone kuti pakhomo pakhala ndima pamakhala pavula 2 anaso kwambiri wamaphunzira kupita ku sukulu kamawerenga chimakhala chinthu chovula kuti wawerenge ndipo akhala magetsi zimakhala zabwino zolona amawerenga kwa nthawi yonse usiku wonse. Kodi mbuyo muti tikugwiritsira ntchito yacha magetsi ya jena dzuwa ndiye nkolapa yache chiwiri chabweraso ya magetsi nkoti zikavulira ya kupereka kujene ku magetsi ya dzuwa ndiye kuti zigwiritse ntchito chani ngati magetsi a Eskom. Chapindu yaini chori yabwera zabwera izizi nzoli ndinosangalala kwambiri chifukwa yonse pakhomo pachiyenda bwino tuloso tikhaso tabwino zedi mwawala nyumba. Esther Chimangeni amde ya mfumu yaikulu Kalonga amene apindula ndi ndondomeko ya MALEP akufotokoza zambiri. Yambi yokubwera magetsi chinayamba motere tinayamba nkuva kuti kubwera magetsi yaulere ndiye kunapezeka kuti tinagula yani zipangizo za mkarimo tinagobetsa kupezeka tinakhala chaka kenako tinkakayikira kuti magetsi sabwera taononga ndalama koma kunapezeka kuti 2025 uno atibweretsera magetsi alowa moti pano pati kupindula chifukwa tidasiya kugula yani mabatile kuyika mu ntochi pano pati uyatsira magetsi oloko mafoni tikuchaja mwaulere tikusiyanitsa chifukwa yoti kalelo pena timakhala mu mdima mwina ndalama yarivula yogulira mabatilewo timakhala ndithu ndiye pano pati kusiyanitsa chifukwa yoti akayaka magetsi wango yatsa mwango wala nyumbamo. Achakwera anafotokoza ponso kuti boma lawo lakwanitsa kuyamba ntchito yomanga msewu wa M5. Atolankhani athu adalondolozanso zimenezi kuti kodi ntchitoyi yayamba ndipo kodi background pakuchitika zotani. Achakwera ananena kuti ntchito yokonza gawo la msewu M5 kuchoka pa Kaphatenga ku Salima kupita ku Benga mboma la Nkhotakota ili mkati. Titakayendera tidapezanso
kuti milatho yosiyanasiyana yamangidwa malo angapo a msewu. Mlatho umene udakambidwapo ndi wa Lixodzi, umene ndi umodzi wa milatho ikuluikulu imene yamangidwa mu msewu. Tidacheza ndi Ismael Makowa komanso a Grey Mwale omwe akufotokoza za ubwino wa ntchito imene kugwiridwayi. Panopa tinanyadira kwambiri chifukwa biliji yatipangitsa zonse kuti tuyenda mwamtendere kwambiri kusalani kale, chifukwa biliji yakale inali yoti yochepa sima dali ni mpata ochepa ndiye timamangika kwambiri mayendedwe, ndiye yamangidwa anyawani tathokoza kwambiri anthu akulu apapo sintha kwake nkuonera kuti kwamangidwa biliji anyawani ndiye mayendedwenso ayendedwa bwino kwambiri kusalani kale. Galimoto ikamabwera ndiye naso ikamabwera ina imayima ina kudikira ina idutse ngakhale wanjinga amayima utenge kuti galimoto ina idutse, koma biliji iyi yabwera ngakhale magalimoto awiri akumadutsa muno bwino njingaso mbalimu kumadutsa ndi mtendere okha kumene ukupezeka tsopano idamangidwa biliji. Poyambirira pamene tikugwiritsa ntchito biliji limene lili m'munsi la Zitsulolo kunapezeka kuti ngozi zimachitika pafupi chifukwa choti bilijilo ndi la single kapena kuti ndipodutsa galimoto imodzi, nde zikapezeka kuti galimoto ina ikuchokera mbali ina inanso ikupechokera mbali ina zikapatsana dimu zimapezeka kuti galimoto ya mbali ina imapezeka kuti yaomba mabampala ya bilijilo, nde ngozi zinali zoti zimachitika pafupi. Koma pamene biliji lino lamangidwa kupeza kuti ngozi zija zachepako, komanso zapangitsa kunena kuti kusefukira kwa madzi ngati mbali ya kumtunda kuchepeko chifukwa biliji ndi lalikulu komanso adalikweza mwamba ndiye madzi amadutsa mosavuta. Mmene alikozera msewu umenewu kuchiyambi choti kwina kwapanga tala kwina kwakupanga gravel uku kuti pasachiyembekezo konena kuti wani kumbali ya mayendedwe zikhala kosavuta kufika mwina mu nthawi ya changu, pamene kumbuyo kumapeza kunena kuti munthu amatenga mwina almost 4 hours kuti akafika ku Lilongwe, kaya mwina ku chipatala wapangidwa lifa ku Lilongwe apeza kuti mwina utenga 4 hours malo mwa 2 hours kuti akafike ku Lilongwe. Ndezi zikuthandiza ngati kuseva miyoyo ya wanthu. Nkhani ina imene adayikamba President Chakwera Musona ya chaka chino ndi nkhani yotenga madzi kuchokera ku Salima kupita ku Lilongwe. Kodi nkhani imeneyi ili pati? Mtsogoleri wa dziko linoyu adakambaponso za ntchito yotenga madzi kuchoka mnyanja ya Malawi kukafika mboma la Lilongwe. Tidayendera malo amodzi ya ntchitoyi alifumu boma la Salima ndipo tidapeza kuti ntchitoyi ili mkati. Achakwera Musona anafotokozaponso nkhani yokhudza chitukuko chomwe boma lawo lapanga ku kampani imeneyi ya boma ya Salima Sugar, ndipo atolankhani athu anafikanso kumeneko kuti akalondoloze bwinobwino kuti kodi zitukuko zomwe adakamba Musona zachitikadi. Mtsogoleri wa dziko linoyu adafotokozanso kuti ntchito za kampani yopanga shuga ya Salima Sugar zikuyenda bwino. Mwachitsanzo iwo anati kampani yalemba ntchito anthu okwana 4,200. Tidayendera malo a kampani kumene ntchito ili mkati. President akunena zona kampani ya Salima Sugar ntchito zake zapita patsogolo chifukwa kuti poyamba kunkabwera amwenyambira za ntchito Malawi kuno 120 180 kumarapira ifeyo tinapatsa mpata amalawi ndamuyagwa ntchito zampiri pa kampani imenepa. Chachiwiri ambiri ogwira ntchito Salima Sugar amakhala zibambo okhaokha panopa nkhali maudindo akuluakulu ofesi panga kuno ngakhale ku factory azimayi tinapatsa mpata kugwira ntchito ku Salima. Chachitatu pali ubale bwino pakati pa alimi anzimbe ndi kampani chifukwa tikukwanitsa kumalipira mu nthawi yake, komanso akasowa zipangizo zolimira maditsa fertilizer makemikals akasowa ngati kampani tikumangongoza cholinga akhale ndi nzimbe za thanzi zopereka chotsekemera chozumacho chambiri ndi shugaso akhale ochuluka. Mbuyo mpala livuto loti
anthu ozungulira asalima sapeza mwayi wa ganyu monga ndakambira koyamba kuti mabwera alendo ambiri kwapanopa almost 90% ya anthu amene akuchita pasalima sugar ndi anthu ochokera kusalima komweko amene ali amalawi. Chifukwa cha bale imene unalipo lakwika mbuyomo ndi anthu adilalo ndi mafumu ife talowa tikhazikitsa bale wabwino pakati pa kampani ndi mafumu mwatisanzo akhombeza amakanjira ndi afumu ena amwanza ndi anthu aja ndi mafumu aja anasiya ziyazo chanzimbe kuba kulowera mmalo asalima sugar ife aona kuti kampani ndiyawo yomwe ndipo kwapindulira. Komanso ngati kampani asalima ili makasitomala ambiri panopa chifukwa kuti polipo anthu chero kamba paja sikugwira ntchito kukhala kwa kampani kwaya katikati mwa factory kapena kuminda ayi koma tapeka mwaiso wa madistributor anthu amene akuza suku asalima ane ochepa kwambiri kwa panopa tinakukwana 60 kumena 70 ndiye chifukwa mukuona mwina kunchinji mashopa asalima sugar kupezeka kukalonga kumwanza kumulanje kutcholo blantyre ya Lilongwe salima yomweyo kuli amalawi ambiri amene akugwira ntchito ndi salima sugar pogulitsa sugar wa salima kumene apeza kulatsanja kapena commission akugulitsa sugar. Izinso ndi kuti mabanja amene achita moyo umenewu zapangitsa kuti alicho anthu osiyanasiyana ndi mulaso nkhoza kuti figure imene mwakamba ichi yapo chifukwa chisipiriti amene amwayi ogulitsa nawo ndi salima sugar. Boma lidati lagula malo dera la mfumu yaikulu Maganga imene ikufuna kuti ipititse patsogolo ntchito za zokopa alendo. Kuti ntchito zokopa alendo zikuyenda bwanji mboma la Salima? Izi ndi zina zimene President Chakwera adanena musona atolankhani athu adathamangiranso kumeneko kuti akaone kuti kodi malo amenewa amene boma lagula mdera la mfumu yaikulu Maganga athandiza bwanji pa nkhani ya zokopa alendo. Mtsogoleri wa dziko linoyu anafotokozanso kuti boma lagula malo oti ligwirepo ntchito zokopa alendo m'mbali mwa nyanja ya Malawi mdera la mfumu yaikulu Maganga mbomali. Times idakayendera malowa mderali. Times idakachezanso ndi a Thomas Brighton amene ndi woyimira mfumu yaikulu Maganga amene adafotokoza chiyembekezo cha anthu a mderali pa ntchito yomwe boma likufuna ligwire komanso kufotokoza phindu lomwe anthu omwe adapatsidwa chipepeso boma lidagula malowa alipeza. Malowa ano boma lidagula ndithu pa mitengo yosiyanasiyana moti anthu ena malowa ano adapindula nawo, ena amene adalibe nyumba wamanga manyumba, ena mwina adalibe mwina ziweto wagulapo ziweto kuchokera pa malowa ano. Boma lagula malowa ano, malowa ndi wakulu ndithu kuchokera pano kukafika ku nyanja ndiye kuti ndithu mwina pali kakatomera ndithu koma chifukwa choti talephera kukafika chifukwa choti kuli madzi koma malowo boma lagula kuchokera ku mtunda kukafika ku nyanja. Anthu amene wagulidwa malo kuno ndi anthu ochuluka ndithu ndipo anthu aja adachilandira bwino kotero kuti aliyense amachaja mokweza nemene malo ake alili andi boma lidatenga ndalama lidagula malo amenewo. Anthu wapindula pali ena adalibe mwina malo ogona mudziwa kuti nyumba ndiyofunika, ena amanga manyumba, ena adalibe ziweto wagula ziweto, ena mwina zatengeranso mwayi kuti waphunzitsana sukulu. Kwati Maganga kubwera kwa chitukuko chimenechi anthu akwati Maganga losangalala kwambiri chifukwa chonena kuti anthu ambiri apeza mwayi wa ntchito moti anthu amene adali pa ulova ndiye kuti apeza mwayi wa ntchito kuti adzigwira ntchito kunyanja kuno, mwina amene ali mabuildala agwira ntchito, amene ali ma plumbing agwira ntchito ngati chitukuko cha boma madziwa kuti pamachitika zambiri. Ikabwera 5 star tikudziwa kuti dera lathu litukuka chifukwa tili nsewu wosakhala bwino mmene mukudziwa anthu amene mukudziwa kuchokera pali kumbo kubwera kuno ku Maganga kumene boma lagula 5 star ndi msewu wosakhala bwino koma tikuyembekeza kuti boma pamene lagula ndiye kuti tikhala nsewu wabwino, tikhala ndithu kumalo kolongosoka ngati kudalibe tawuni mwina tiona tawuni chifukwa choti boma latithandiza kuti latigulira malo kuno timangire 5 star. MG1 we atolankhani athu anakumana ndi bwana mkubwa wa boma la Salima amenewa ndi a James Mwenda kuti aombe mkota pa nkhani yokhudza zitukukozi. Pomaliza bwana mkubwa wa boma la Salima James Mwenda anafotokozapo kuti upatula ntchito za chitukuko zimene mtsogoleri wa dziko lino adanena musona palinso zitukuko zina zimene zachitika mbomali. Amwenda anafotokozanso kuti konsuloyi ikugwira bwino ntchito
ndi magulu osiyanasiyana pa ntchito zoyendetsa tizitukuko zikuluzikulu monga zotenga madzi kuchoka mnyanja ya Malawi, Salima Sugar Company komanso ntchito yomanga msewu wa M5 mbomali. Ndizoona kuti tili ndi zitukuko zina zimene ndi zitukuko za dziko zimene sitinganene kuti ndi chitukuko chathu kuno kusalima. Ndi kuno kusalima tili ndi mwayi, tili ndi zitukuko zingapo ndithu zimene zitukuko za dziko. Choyamba mwa icho ndi chitukuko cha msewu wa Salima kukafika kunkhotakota umene ukupangidwa. Chitukuko chimene ife tikutengapo gawo ngati Salima District Council, anzathu aku unduna wa za zomangamanga komanso zoyang'anira za mayendedwe, timagwira nawo ntchito bwino, ndipo pamafika nthawi yoti ifeyo timatha kupita ndithu kuyendera zitukuko zimene zikuyendera. Komanso a contractor amene anatipatsa pa ntchito imene tigwira nawo ntchito bwino kwambiri. Pali ntchito zina zimene ife timathandizira ngati kupeza malo oti akapezeko kwale oti athandizire malo amenewo, ko malo oti tikapeze gravel oti athandizire malo amenewo, komanso kulemba kumene anthu ntchito. Ma contractor amene tikugwira nawo ntchito bwino kwambiri. Komanso tili ndi chitukuko cha Salima Lilongwe Water Project chimene tikuchotsa madzi kuno kusalima kupititsa ku Lilongwe. Chitukuko chimene icho tikugwira ntchito limodzi ndi anzathu au nduna wa za madzi, komanso makamaka ku company kapena imene ilemba ya Salima Lilongwe Water Project Company amene tikugwira nawo ntchito kwambiri. Komanso timathandizana nawo pa nkhani yolemba anthu ntchito kudzera ku office yathu kuno ya zolemba anthu ntchito. Ndiye pali ubale wabwino kwambiri, tikugwira ntchito bwino kwambiri, ndiponso tikukhutira ndi mmene ntchito imene ikuyendera pakadali pano. Komanso tili ndi chitukuko china chimene ndi cha ku Salima Sugar chimenenso ndi chitukuko cha dziko amene onso tikugwira nawo ntchito bwino kwambiri. Onse a Salima Sugar komanso a Green Belt Authority tikugwira nawo ntchito pa kumene kunali anthu analandira chiputa misozi chimene timati compensation, ndipo zonse ndithu timapanga limodzi kuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zofunika zitsatidwe, ndipo ife ngati maso aboma kuno timaonetsetsa kuti tiapatse thandizo lililonse limene akufunikira ndi cholinga choti chitukuko chimene chiyende bwino. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu yapadera ya Zili Kuti imene cholinga chake nkuunguza kuti kodi zimene adalankhula Chakwera ku parliament zikugwirizana ndi zimene zikuchitika pa ground. Nzanga ayi ndithu tolankhani athu akuchita moteromo ndithu kuti pititsa madera onse komanso maboma onse a dziko lino akuti Amalawi azionere okha kuti kodi zitukuko zomwe anakamba Chakwera zikuchitikadi, zinachitikadi, komanso kuti pa ground pali zotani pakadali pano kutsatira zomwe iwo adanena mu sona yawo. Ndiye iyi ndi programu yoti izibwera ndithu sabata ina iliyonse tizikupatsirani ndithu zomwe atolankhani athu apeza atayenda maboma osiyanasiyana a dziko lino. Tinene kuti kudali mpungwepungwe sona imeneyi itauluka, ndipo ena adakhala akutumiza zithunzi kuti ayi kuno sizigwirizana ndi zimene zilili pamene zina zilizona. Ndi cholinga cha programuyi nkufananisa zimene anayankhula Chakwera ndi zimene zili pa ground. Ife chidwi chathu ndichoti tipeze chilungamo chake kuti kodi zitukuko zimene zidakambidwa zidachitikadi kapena. Kufikira sabata yamawa nthawi ngati yomweyi tingoti mwakoma nonse. Ine ndi Brian Banda ndi amayiwa Kafe Maulida. Goodbye. Tsiku ndi tsiku timakumana ndi nkhani zina zongumva, zina zodabwitsa zomwe zimatisiya ndi mafunso opanda mayankho. Monga zinachitika bwanji, zinachitikira kuti, komanso zinachitika liti? Titsatireni pamene tikufukula zoona za nkhanizi poonera Times Investigation pompano pakanema wa Times.